АллахӀ Дала шен къинхетамца даггара Делан дуьхьа цунна хьастаделлачарах, цуьнан къинхетаме са а тесна кху рузбане даьхкинчарах дойла вай. Лераме бусалба вежарий, молла кхайкхале хьагӀ лиъна дара. Вайна цхьа дай хеташ, хезча стага, цхьа лерг дӀа а дерзой, дӀа а воьдуш, цхьа хӀумаш ду вай нахана юкъахь. ВаллахӀи, цуьнан кӀорге ойла йолча, Делах валлал кхераме хӀума ду иза. Делах валлал, бусалба динера араваллал. Вай хийла доьзалшкара, хийла доьзалшкара хабар догӀу, маьждиге догӀу я имаман тӀе догӀу. Сан йишига сан нанас, я сан зудчуьнга сан дас коьртахь хӀунда ца лелайойту вай? Сан да современный ву, я сан нана современный ю. Бусалба духар доьхна йолу хӀусамнана, цхьана декъа тӀе цхьана кӀант, цхьана бусалба стаг, цхьана бусалба ваша, Делах кхоьруш волу кӀант ялийча, цуьнгара и парз духар цунна тӀера. Дала Къуръан чохь ма-аллара, амар дина, ши куьйга юьхь бен гуш доцуш долу духар озадай охьадоккху. Ойла елаш цунна. Дала амар динарг, дай-наний современный ду олий, шайна хьалха еана йолу несана тӀера духар дӀадоккхуьйту. Я шайн йоӀ цхьана марехь йолу, цхьана Делан къинхетамца ийман чу еана йолу шайн йоӀ, шайн хӀусаме еача, цунна тӀера духар охьадоккхуьйту. Дала амар дина долу. Дала Къуръан чохь аьлла долу. АллахӀ Дала парз дина тӀедохуьйтина долу. Тахана 100 зудчунна юккъехь пхиъ бен къовлаелла яц вай. Вай уьш хьабаста гӀерташ къахьоьгуш ду. Цхьана 100 зудчунна юкъахь пхиъ бен къовлаелла яц вай. И хӀун бохург ду, вукху бусалба динан матте даьккхича? 100 зудчунна юкъахь пхиъ бен Дала ма боху лелаш яц вай. 100 зудчунна юкъахь пхи зуда бен Дала ма боху лелаш яц вай. Вай биснарш а охьабахийта гӀерташ бу. Ойла елаш, вежарий, оха къамелан. Тахана вайна массарна а тӀехь ду. ХӀоранний хӀусамнана хила езара вай Дала ма боху дӀакъовлаелла. ХӀоранний йишина тӀехь хила дезара Дала бохуш долу духар. ХӀоранний нанна тӀехь хила дезара Дала бохуш долу духар. А вай? Тахана иман доцуш волу стагана я ваххабистийн хӀусамнана ю эр ду цунна, иман дуьйцур дацара, валлахӀи, стаг ма вац и олуш верг. Къонах ма вац, хӀумма яа ма яц и. Хьалхаваьлча охьайогӀу хӀума а ма яц иза. Цхьа жимма юха дерзий вай, 50 шо, 60 шо, 70 шо хьалха. Вай денаной кхин гена ца кхийча а муха лелла те? Ши поколение вай хьаладахча. ХӀокхузахь Ӏаш болу хӀокху баккхийчеран хӀусамнаной муха лелла те? Церан духар муха хилла те? Шуьга кхин гена кхийда ма ца оьшу вай? Дала ма боху хилла-кх. Тахана санна хазнаш, хурнаш, модна хьиджабаш яцахь а, дӀакъовладелла хилла-кх уьш. Дала ма боху, юьхь бен, куьйгаш бен хӀума ца гуш хилла уьш. Тахана бусалба динехь цхьана нахана керла хеташ долу хӀума дийца ваьлча, вай вариг дас динарг лелор ду вай олу. Вариг нанас лелийна духар лелор деза дац вай. Ас АллахӀ Делаца чӀагӀо йо, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьлла, шен хӀусамехь дӀакъовлаелла лууш йолу, Дала ма боху, духар дохуш йолу лууш йолу йоӀана я несана, и ца дохийна волу стаг, цуьнан да, хӀусамда, и бусалба ма вац. ВаллахӀи, бусалба ма вац иза. БиллахӀи, ийман долуш ма вац иза. ВаллахӀи, бусалба дин чохь ма вац иза. Дала тӀедоха боху, цо дӀадаккха боху. И ду-кх жоп. Дала тӀедоха боху, цо дӀадоккху. Кестал до цо. ВаллахӀи, юха тоба дичи, тоьшалла, тоба дичи бен меттахволуш ма вац иза. Цуьнгара Ӏамал къобалъеш ма яц. Тахана нахана юкъахь лелаш долу хабар бахьана долуш, оцу модица нисвалар бахьана долуш олу цо шен хӀусамнениг, я йоӀиг, я несиг и духар ма дохийта. Амма цо ойла ца йо, Дала хӀун боху. Вай дӀакъовлаеллий, фарз доьхний, хьиджаб йоьхний, хӀун дерг доьхний, иза а дитина вай. Дала ма боху лела вай аьлчахьана, кхин хӀума ца оьшура. Мел доккха хӀума ду иза, хьовсийша. Сан хӀусамнанна бусалба динехь ма-хиллара духар доха лаьара, сан нанас и ца дохийта. И нана керста ю, и ца сацош волу хӀусамда стаг вац. Ийман дийца а ца оьшура цигахь. Жималлехь дуьйна хьалакхуьуш йолу бер. Тахана 7 шо кхаьчча дохийта ма дезара вай цаьрга и тӀе. Вай 38 шо кхаьчча а ца лаьа цаьрга и дохийта. 7 шо кхаьчча дуьйна царна хаза дан ма дезара вай. Вай первый классехь доьлху зудабераша Ӏедало аьлла, аьлла ца дугӀуш. Вай чохь вайна хилахьара, жима йовхатина цара марзо церан хилийта, вай тӀедогӀийта дезаш ма дара цаьрга и духар. Вай хаза дан дезаш ма дара царна и йовха. Вайна и дош ца хета. ВаллахӀи, АллахӀ Дела цхьаъ хилар санна бакъ ма ду шуна иза. Къематдийнахь вайна кегий-мерза хеташ долу и хӀуманаш бахьана долуш АллахӀ Дала юха-юха чу техьош, юха-юха чу техьош, жоьжахати чу техьор ма ду вай цхьа а шеко йоцуш. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 23 шарахь бусалба дин кхайкхош хилла волу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀаволучу хенахь, шена кху дуьнен чохь секундаш бен хан ца йисинчу хенахь: «الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم». Ламазаш, ламазаш, шайн долахь берш, шайн долахь берш аьлла, весет дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлш бу тахана вай долахь берш? Вай зударий бу-кх, вай хӀусамнаной бу-кх. Хьенех? Аьлла, хьан зудчун цӀе а яьккхина хоттур дац цуьнга, ахь хӀунда ца дира аьлла. Хьан цӀе а яьккхина, ахь цуьнга хӀунда ца дайтара эр ду. Иза кхана ца лур ма яй. Хьуна тӀе хьажур ду цо, шен дена тӀе хьажур ду цо, шен вешина тӀе хьажур ду цо, шен кӀантана виъ чу озур ву цо. Амма вай дуьнен чохь паргӀатдойла Ӏаш ду. АллахӀ Дала нисдойла вай. Ас юха а боху, боккъал Делан дуьхьа дехар ду вай массаьрга а. Бусалба динехь нисвала вуш волу стагана хьашт долуш долу хабарш ма дийцахьара, шайна ца хууш дерг ма дийцахьара аьлла. Тахана ас хӀокху чохь болчаьрга именно боху шуна, хӀунда аьлча вай дӀаала дезаш долу дела. Тахана доккха йовха хилла. Ас даима а далош долу масал ма ду. Тахана вай хьекъал долуш, вай бусалба а долуш, вай жима къайлеш, вай нах елхьара, цхьа масал даладо вай, тахана Ӏеламнаха далош даима а масал ду иза. Тахана АллахӀ Дала цхьана Ӏалашонна, цхьана хазаллина, хьуна хазъялийта, хьуна бен гайта йиш йоцуш йолу хьан хӀусамнана вайн цхьанна ма ца лаьа, раз бӀаьргашна вай йишига хьежийта ма ца лаьа вай, вайна оцунна тӀе дуьйла вай. Вай хӀусамнаношка хьежийта ма ца лаьа вай, ваьш дӀахьоьдуш долу хьажарца. Тахана цхьа масал даладо вай. ТӀехь кехат доцуш йолу кампет юур яра вай, я тӀехь кехат долуш йолу кампет юур яра вай? Оцу тӀехь кехат доцуш йолчул тӀе моза хуу, чуьрк хуу, микроб хуу, ша ерг хуу цу тӀе. Эццехь хьекъал ду вай. Хьан яккха, машалла, хӀуна хӀуъа хир ду, хӀуна отравиться дийр ду, хӀара юур ю ас хӀуна Ӏа яьккхина. АллахӀан гергахь иштта ю и зуда. Далла гергахь иштта ю дӀакъовлаелла хьан хӀусамнана. Тахана хьуна бен гайш йолуш яц и. Ахьа бен, хьой бен, хьоьгара бен, цуьнан хазаллаш испытывать дай, цхьа а боьрша стаг вац цуьнга хьажа йиш йолуш, АллахӀ Дала боху иза. Дай, наношка весет ду. Кегийча, къаьстина кегийча нах тахана ийман чу бохуш болу кегий нах а, ийман чу бохуш болу кегийча нехан хӀусамнаноша дас-нанас йовха ца туьллийта. Оцу нахе тоба де алалаш, ас боху алалаш цаьрга. Шу бусалба динера арадойла алалаш цаьрга. Шу Дела цхьаъ веш дац алалаш цаьрга. Аша модех Дела вина алалаш, хаваш боху алалаш цаьрга. Ас хам дӀа ца бо церан. ВаллахӀи, ца бо ас церан хам. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала соьга церан ма де боху, вай массаьрга а боху. Тахана йовха ца туьллуш волу дега ас цуьнга тоба де боху катоххе. Йовлу, валлахӀи, сайна хаахь, со цуьнан неӀаре гӀур ма вац. Со цуьнан стаг дӀаволла гӀур ма вац. И биргал и вуй хууш. Со цуьнан зуда ялочуьнга мах бан гӀур ма вац. Ас и веллачунна Дала гечдойла эр ма дац. Вай массарна тӀехь дерг ду шуна ас дийр ду боху сайга. Вай массара и деш делахьара. Иштта нах вай дӀадоццуш делахьара. Цара дийр ма дацара и, цара лелор ма дацара иза. Дала къинхетам бойла вай. Дала нисдойла вай. Дала вовшах дашар, вовшах хьехар дан ийман лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.